пока бірінші Алматыда базарда жүрміз, продукты алып, ет, мет. Бүгін что-то намечается у нас. Я мама. Намечайся, намечайся. Намечается. Угадайте с трех раз. Не будет так. Моменте, күлем бой, блогерный таза тұрды, жүзі тұрында кейт, ала, жына, ала, не істеп жүрсіп, әртір, бертір, бір нәрсе істеп, боламда резкі түсіріп атам. Кімі? Қандай болы? Кімі? Қалауы. Қалауы. Қызғалдақты әлі. Бармасы қалауы әлі? Ол қызғалдайық қазір. Қалауы ата өзгер, ата өзгерге шығы. Ауын бір болайық, сендерді мындай передачалар көрмейді екенбіз, ешқандай да уақытта жоқ. Біз де көрмейміз, былайша айтамын. Мен ана қызғалдақтан келіп тұр да, біздің үйдің үлкендері Абзалға жілік тартты. Не тартты? Жілік. Төс киім тартылар, былай қалап беріп қойса. Ал ас болсын барлығымыз. Сен ас болсын. Сен айтамын. Қазір өткен азалда тұпан күн өтіп кетті ғой. Ой, ой. Әне. Берім біледі. Та-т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 а-
Ал, достар, бүгін біз Ала көлге жолға шықтық. Хамо! Хамо! Братан! Харабин! Каластар, достар! Авария отсып... Алман сол. Бір өлімен қалдық қо. Енді үй келіп жатырық. Байқап жүріңіздер. Және де осы авариядан кейін бір вывод шығардым да. Кейбір кісілер өлімнің алдында, өлімнен қалдық, мынау-мынау, короче, видео түсіріп үлгереді, қалай деймін да. Біз дегенше, әрең дегенде. Алдымызда отырған адамның хабары хәлі қатты ауырып отыр. Біздің макушын аяғы көрсетші. Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Ол бәрі. Сені көші. Де сатыр сенде мозга дейді. Так, нормально бәрі. Өскемен осыларға арсалып көрші. Ал, Аллаға шүкір, тренировка бітті. Мұш қо, мұш. Енді үйге қайтса болады. Енді разыршай үйге қайтуға. Батырбек Ақтөре.